Allwch chi ddim camu ar ddim un llwyfan, heb dwymo lan yn iawn. Ail! Hi guys, a chroeso nôl i PopT! Mae'n wythnos cyffroes yng nghalendr y Cymru, achos mae hi'n wythnos Eisteddfod genedlaethol yr Urdd sy'n cael ei chynnal yn Llanymddyfri. Ac o'n i'n meddwl allan ni rannu cwbl o hacks a tips gyda chi ar sut i oroesi wythnos yn yr Eisteddfod. Ond cyn hynny, y tip cyntaf a'r tip pwysica sydd gyda fi i chi yw i chi danysgrifio i PopT, i hoffi'r fideo yma ac i wasgu'r gloch bach y notification. Reit, mlaen â ni o'r fideo. Hac rhif 1. Freebies! Bydd llwyth o stondinau ar faes yr Eisteddfod eleni, felly gwnewch yn siŵr bod chi'n manteisio ar yr holl freebies sydd ym mhob stondin. A sim hyd yn oed ots beth i nhw, os bod nhw am ddim, ewch â nhw. Lle'n y car am rhain, mam? Tip rhif 2. Ymarfer eich gwyneb canlyniad. Nawr, mae'r ffaith bod chi wedi cyrraedd y genedlaethol yn un peth, ond mae cyrraedd y 3 uchaf, wel, mae'n rhywbeth arall. Ond triwch peidio dangos bod chi'n siomedig gyda'r canlyniad. Os ych chi am fod yn siomedig, gwnewch e gyda urddas. Dim byd gwas na collwr sal os a... Mae gyda fi ganlyniad i chi fan hyn. Yn fuddigol ar yr 9 Mai. Owen Evans. Tip nesa, wisg. Mae angen paratoi ar gyfer unrhyw fath o dywydd. Ni yng Nghymru wedi'r gyfan. Peidiwch troi lan fel hyn. Mae eisiau bod yn drefnus, ond peidiwch mynd dros fel llestri. A sôn am fynd dros fel llestri, reids. Wrth gwrs bod chi moyn cael go ar pob reid sydd yn y ffair, ond falle peidiwch wneud e cyn y gystadleuaeth. Yn hytrach, ewch yn rhag brawf a wedyn ewch yn wyllt. Y tip nesaf yw twymo lan. Nawr, cymrwch hwn dy fi. Allwch chi ddim camu ar ddim un llwyfan heb dwymo lan yn iawn. Felly ewch yn wyllt. Twymwch y gwyneb. Twymwch y geg. Twymwch y llais. A pam ddim, twymwch y corff. Sdim byd yn ormod. A'r tip ola sydd gyda fi i chi yw just mwynhewch. Chi bo, y cymryd rhan sy'n bwysig, nid yr ennill a... O, Cadi, mae dy fi ganlyniad yr 100%. Y ges i. Ail! Go iawn. What's point? Diolch am wylio, guys, a fel fi'n gweud bob tro, cofiwch chi. Tanysgrifio. I hoffi'r fideo. Ac i wasgu'r gloch y notification. Ond tan y fideo nesa. Ta-ta!